tout. Et pourtant, je t'aime encore, et pour toujours. Ne me laisse pas seule, sans ton amour. Je viens de fermer ma fenêtre, le brouillard qui tombe est glacé. Jusque dans ma chambre il pénètre, notre chambre passée. Here alone with the memory of that day when we said goodbye. Sweetheart, why can't we be together once again, just you and I? Je suis seule ce soir avec mes rêves. Je suis seule ce soir sans ton amour. Le jour tombe, ma joie s'achève, tout se brise dans mon cœur lourd. Je suis seule ce soir avec ma peine. J'ai perdu l'espoir de ton retour. Et pourtant, je t'aime encore, et pour toujours. Ne me laisse pas seule, sans ton amour. Hé, Wow. Aïe un cheveu blanc. Cheveux blancs, moi. Ben regarde. Cheveux blancs, moi. Oui, ça ne rajeunit pas. Cheveux blancs, moi. Oh, cheveux blancs. Moi. J'aurais mieux fait de me taire. Oh, ça va, hein? Cheveux blancs. Mais tu vas arrêter de faire l'idiote! Oh, on parle pas sur ce ton à une adulte. Bonjour. Je souhaite déposer une réclamation. Ouh, mademoiselle! Comment ça, mademoiselle? Pardonnez-moi, j'ai un rhume. Je suis venu pour me plaindre. Désolée, nous fermons pour le déjeuner. Pas d'histoire, mon gars. Je souhaite déposer une réclamation au sujet de ce perroquet dont j'ai fait l'acquisition il y a moins d'une demi-heure dans cette boutique même. Ah oui, le bleu de Norvège. Quelque chose ne va pas? Je vais vous dire ce qui ne va pas. Il est mort. C'est ça qui ne va pas. Mais non, il se repose, regardez. Écoutez, je sais reconnaître un perroquet mort quand j'en vois un. Et je suis en train d'en voir un en ce moment même. Non, monsieur, il n'est pas mort, il se repose. Il se repose. Oui, le bleu de Norvège, un super oiseau. Beau plumage, n'est-ce pas? Ce n'est pas son plumage qui est en cause ici. Il est raide, mort. Il se repose. Soit. Dans ce cas, puisqu'il se repose, eh ben je vais le réveiller. Polly! Gentil perroquet, réveille-toi! J'ai un bélos de sèche pour toi si tu te réveilles! Polly! Là, il a bougé. Mais pas du tout, c'est vous qui avez poussé la cage. C'est faux. Si c'est vrai. Polly! Réveille-toi, gentil perroquet! Voilà ce que j'appelle un perroquet mort. Ah non, il est assommé. Il commence à en avoir assez. J'ajoute
qu'il y a moins d'une demi-heure de cela, lorsque je l'ai acheté, vous m'avez assuré que son inertie était due à une fatigue consécutive à une longue séance de braillement. Il a probablement la nostalgie des fjords. La nostalgie des fjords. Mais qu'est-ce que c'est que ces histoires? D'après vous, pourquoi a-t-il basculé sur le dos quand je suis rentré chez moi? Le bleu de Norvège préfère dormir sur le dos. Très bel oiseau, très beau plumage. Écoutez, j'ai pris la liberté d'examiner ce perroquet, ce qui m'a permis de découvrir que la seule raison pour laquelle il était resté sur son perchoir au début était qu'il y avait été cloué. Bien sûr qu'on l'avait cloué. Sans ça, il aurait tordu les barreaux et soupe. Ce perroquet ne ferait pas zou, même si je le branchais sur 4000 volts. C'est un foutu perroquet trépassé. Non, il est triste. Il n'est pas triste, il est claqué. Ce perroquet n'est plus, il a cessé d'exister. Il a expiré et est parti rejoindre son créateur. Ce n'est plus qu'un peu perroquet. Il a perdu vie qu'il puisse reposer en paix. Si vous ne l'avez pas cloué, il boufferait les pissenlits par la racine. Il a baissé le rideau et est monté chanter au paradis. Ceci est un ex-perroquet. Bon, je crois que je vais vous le remplacer. Quand on veut obtenir quelque chose dans ce pays, il faut se plaindre d'en avoir mal à la langue. Désolé mon gars, je me rends compte qu'on n'a plus de perroquets en stock. Je vois, j'aurais dû m'en douter. J'ai une limace si vous voulez. Non, pas vraiment. Un homme sort de chez lui, c'est très tôt le matin, c'est un homme triste. Cela se voit à sa figure, soudain dans une boîte à ordures, il voit un vieux beau tendant. Quand on est triste, on passe le temps. Et l'homme prend le beau temps, le secoue un peu, et le feuillette machinalement. Quand on est triste, on passe le temps. Les choses sont comme elles sont. Cet homme si triste, parce qu'il s'appelle du con. Il feuillette et continue à feuilleter. Et il s'arrête à la page des dés. Et il regarde à la colonne des dés durs. Et son regard fixe devant plus gai, plus clair. Personne, vraiment personne, ne porte le même nom. Je suis le seul du con, dit-il entre ses dents. Il jette le livre, ses poussettes les mains, et poursuit fièrement son petit bonhomme de chemin. C'est le père d'une voix courroucée à son fils Prosper sous l'armoire allongée. À la pêche à la baleine! Tu ne veux pas aller? Et pourquoi donc? Et pourquoi donc que j'ai repêché une pauvre bête qui ne m'a rien fait, papa? Va la pépé, va la pêcher toi-même, puisque ça te plaît. J'aime mieux rester à la maison avec ma pauvre mère et le cousin Gaston. Alors, dans sa baleinière, le père, tout seul, s'en est allé sur la mer démontée. Voilà le père, sur la mer. Voilà le fils, à la maison. Et voilà la baleine en colère. Gaston qui renverse la soupière au bouillon. La mer était mauvaise, la soupe était bonne. Et voilà Prosper sur sa chaise qui se désole. À la pêche à la baleine, je ne suis pas allée. Et pourquoi donc que j'y ai pas été? Peut-être qu'on l'aurait attrapé, alors j'aurais pu en manger. Mais voilà la porte qui s'ouvre et ruisselant d'eau, le père apparaît hors d'haleine, la baleine sur son dos. Il jette l'animal sur la table. Une belle baleine aux yeux bleus, une bête que l'on en voit peu, et dit d'une voix lamentable. Dépêchez-vous de la dépecer. J'ai faim, j'ai soif, je veux manger. Et voilà Prosper qui se lève, regardant son père dans le blanc des yeux bleus de son père. Bleus comme ceux de la baleine aux yeux bleus. Et pourquoi donc je dépecerai une pauvre bête qui ne m'a rien fait, papa? Tant pis, j'en besoin de ma part. Puis il jette le couteau sur la table. Mais la baleine s'en empare et se presse
chasse aux papillons. Et voilà Prosper qui prépare les faire-part. La mère qui prend le deuil de son pauvre mari. Et la baleine, la larme à l'œil, contemplant le foyer détruit. Soudain, elle s'écrie. Et pourquoi donc j'ai tué ce pauvre imbécile? Maintenant, les autres me pourchasser en motogoji, et puis ils vont exterminer toute ma petite famille. Alors, éclatant d'un rire inquiétant, elle se dirige vers la porte et dit à la Madame, si quelqu'un vient me demander, soyez aimable et répondez. La baleine est sortie, asseyez-vous, attendez-la. Dans une quinzaine d'années, sans doute, elle reviendra. Il l'embarouille et l'endosse contre terre. Il le rague et le roupette jusqu'à son drâle. Il le limite et lui barre les œillets. Il le tocarde et le marmine. Ça sera bientôt fini. Et enfin, il les corcobalise. Oh. L'autre hésite, s'espudrine, se défaisse, se torse, se ruine. Ça sera bientôt fini de lui. Et se reprise et s'emmargine. Enfin, le cerceau tombe qui a tant roulé. À bras, à bras, à bras. Le pied a failli, le sang a coulé et le bras cassé. Fouille, fouille, fouille. Dans la marmite de son ventre est un grand secret. Mégère aux alentours, qui pleurait dans vos mouchoirs. On s'étonne, on s'étonne, on s'étonne. Et on vous regarde. On cherche aussi, nous autres, le grand secret.